Kebanyakan konsumsi es bisa bikin batuk-batuk. Nah, kalau esnya mentah, itu yang pertama. Itu bisa terjadi. Satu, jika esnya kotor. Yang kedua, jika kalian itu sangat sensitif dengan dingin. Contoh, ada beberapa orang yang mereka tuh kalau minum es krim, makan makanannya bersuhu dingin, nanti di sini reseptor batuk tuh nervus 9, kalau reseptor muntah tuh nervus 10 kalau nggak salah. Itu dia akan jadi batuk.